Hai Dahaners, udah tahu belum etika batuk dan bersin yang benar? Yuk, kita simak etikanya. Bila sedang batuk dan bersin, gunakan masker agar virus tidak menyebar. Cara menggunakan masker. Periksa bagian masker, pastikan tidak ada yang robek. Posisikan bagian yang berwarna berada di luar dan bagian sisi keras di atas. Kaitkan tali masker ke kedua telinga. Rapikan posisi masker hingga menutupi hidung hingga dagu. Bila masker selesai digunakan, lepaskan masker lalu sobek dan buang ke tempat sampah. Bila tidak ada masker, tutup mulut dan hidung menggunakan lengan bagian dalam. Atau bisa menggunakan tisu lalu dibuang ke tempat sampah. Yuk kita mulai beretika batuk dan bersin yang benar, dimulai dari diri sendiri.